Naimbag nga rabi kakayan. Ada tayo iti libro iti Roma chapter 12 verse 11. Kagurgura tayo iti salut. Hanto kay kayat dagiti kakadwang nga nasalut. Hanto kay kayat nga kitkitaan nga awan ti mararamid. Maragragsakan tayo dagiti anak tayo kat nagagat kan responsable daw anay. Anyo kadi nga mo nga oray ti sangwanan iti Dios kat kasjay ti riknana nga mangkitkita kada tayo. Pribilehyo nga naikanda tayo iti Diyos ti galad o na spiritualan nga galad tapno mausar para kanya na. Ada iti batang, ada ti lugar, ada ti tao nga inted na kada tayo nga idaulo tayo. Ngam tidakkel nga problema dito kat kastoy. Matalak tayo kadi. Unapnuan tayo ti kinasagot. Han nga kasapulan ni Apo Diyos natutuuson ti panang serbi kanya na. Nam inpalubos na nga agserbi tayo kas panagyaman tayo kanya na. Tidakkel nga problema tata, usaran tayo nga ta. Gundawain tayo nga ta. I-take advantage tayo nga ta, dahil nga pribilehyo nga ito diti Diyos kada tayo. Ag-respond tayo nga ta. Iso nga kunana iti libro iti Roma chapter 12 verse 11. Not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Dito iti may sang nadagsan. Please, kakailian, kakapsat. Da kayo nga anak ti Diyos nga da iti batang nyo. Tunggal may sa kadatayo, dati batang tayo. Ikatan tayo iti kinasalot. Ikatan tayo dagiti banag nga awan ti panunot tayo nga. Iko natin nga awan tarigagay tayo nga ag-sirbi. Awan di tarigagay tayo nga ag-exel. Awan di panunot tayo man lang nga panutan anyamat nga tati may contribute ko. Mausar ko nga tanya tiyas kastak ti skwilaan tap nagbalinak nga testimonya iti Diyos. Ada iti lugar nga yan tayo. Ti kayat iti Diyos kada tayo kat agbalin tayo nga responsabil. Kas may sa nga iman ina, lula, lulo, auntie, uncle, agbalin tayo nga matalok. Ti amin nga banag nga naitod kada tayo nga mabalin nga pakausaran tayo. So yung kunanapay dito ang aglaladot. Diya agmut-mut-mut lang. Nga diya agsusilbing agpaiso. Namumut-mut. Ang kumatikas diya. Kung na pa diya fervent in spirit. Agbulburak iti spirito na. Diya passion nga dito Kasla nga danum. Nga agbulburak. Kasla kung mauging agbugbug. Kasla kung malandok nga nakasaga nga mapanday. Nga nakasaga nga naputot nga napas na ka. Ready nga agserbi o rin niya ti mangyari. Kas jay kumay ti kapanutan tayo. Jay alerto. Jay nakasagana. Jay uri makatawaan. Awan ti panutan na basta importantin. Agbiagak para iti Diyos. Kung na pa ito verse 11. Serving the Lord. Iti panagserbi iti Apo. Ada kung maji gagar nga agbiag tayo. Nga iti panunot tayo kat iti Diyos. In-emphasize na the Lord. Hanay baga jay bukod tayo. In-emphasize na iti Diyos nga namaraswa. Nga mangtangtangal ti amin. Nga isukat nagboluntaryo nga umay nga matay para kada tayo. Sasaritaan na ni Apo Isus. Kanya ti rason nga hanteng agsabi. Nagagar tayo kuma. Hanti palubos iti no improvement. Hanti palubos di isukalatan. No mawalbalin, ag-advance tayo. Ipapatit tayo nga upgraded tayo di panagsabi tayo ti Diyos. Uri no anyaman tiyan tayo. Aramidan tayo ti best tayo. Kas may sa nga driver, kas may sa glaklakot at simple nga sari-sari store. Or anyaman ti estadom, kas may sa nga gardinero, aramidan tayo dagito Gundawayan tayo kan i-divert tayo dagito nga pribilehyo. Nga ministry nga mangitad dayo ti Diyos. So, kung natin sa ti Apo ito ikatan nyo ti kinasalot. So, katan nyo iti espiritu nga nagagar kan napasnak kan agbulburak nga rik nga agbiag kan agsilbi iti sibibiyag nga Diyos. Naimbag nga nabi ka na kayo kapsat. And God bless you.